여러분 안녕하세요. Soy el barítono Shin Jae-ok del Coro Gracia. La canción que le deleitaremos, El camino que me dirijo toda mi vida. La letra de esta canción, Stafford, en el barco había perdido a su familia y era el momento realmente más triste. El camino que voy toda mi vida siempre me dio el paz. Apareció como el río, mi alma está en tranquilidad. Estamos en paz cuando hay buenas cosas, pero cuando viene la dificultad y va moviendo nuestro corazón, igual estamos en paz porque Dios siempre está con nosotros. Apoyado en ese Dios, nosotros siempre disfrutamos de la paz. Dios que siempre está con nosotros, lo alabamos. 내 평생에 가는 길 순탄하여 늘 잔잔한 강 같은지 큰 풍파로 무섭고 어렵든지 나의 영혼은 늘 편하다. 내 영혼 평안해. 내 영혼, 내 영혼 평안해. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but all, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. 고통 중에 구름이 일어나며, 일어나며 나를 훈련할 때 주 오셔서 세상을 심판해도 나의 영혼은 가깝겠네. 내 영혼 평안해. 내 영혼, 내 영혼 내 영혼, 내 영혼 Vamos a darle un gran aplauso al coro. Gracias. Realmente uno halla la gracia cuando estando en el público oímos al coro Gracias, pero en el escenario también sentimos todos los nervios, estamos sintiendo la ansiedad y estamos felices. Podemos oír la mejor música del mundo, que es del coro, y estamos felices por ello. Dios a nosotros nos ha dado un testimonio precioso. Más que ello, tenemos algo más precioso que ello, que es, tenemos la palabra de Dios. Dios la palabra que nos quiere decir a nosotros. Vamos a oír. El pastor Oxpar vendrá para anunciarnos la palabra. Kunjamasa jikxatasipkta. Taytun arunakap willart'añäni. Hechos libro thaqt'asipxam. Hechos libro thaqt'asipxam, jaljapasti 3. T'aqapasti 11. K'umara patayatakan uka cojo jaqisti Pedrompita Juanampitxa janiw saraqañ munapkänti, taqi jaqinakasti wali muspharataki jupanakaw ukaru ch'ukthapipxäna. Pórtico de Salomón siski ukawjaru. Pedrosti uka uñjasaxa jaqinakaru jasänwa: Israelitat jaqinaka, kunatsa jumanakaxa muspharapxista, kunats nanakar wal uñkatapxarakista. Nanakaxa janiw aka jaqiruxa ch'amanakapaxampixa kunjamarakiti ni nanakan Diosan chuymataxasa laykusa. Jan ukasti Abrahaman, Isaacan, Jacob nayra awkinakasan Diosapaw Jesusa yuqaparuxa jach'ar apti. Uka Jesucristoxa jumanakaru jilïrinakar katuyapxtaxa. Kunapachati Pilatoxa antuxtxa jiski uk jumanakasti janiw munapkti. Jumanakasti aka aski q'uma Jesusarux jan uñt'iriw tukupxtaxa. Ukatsti jaqi jiwayirixis ukarusti antutitañakapatixa mayipxaraktwa. Ukampi jumanakaxa jakañ chuririruxa jiwayapxtaxa. Ukampisa Diosaxa juparuxa jiwatanak taypitwa jaktayiwa. Taqi akanakaxa nanakan uñjapxarakta. Uka chiqpa Jesusan sutiparu iyawsatapa laykuwa aka jaqixa ch'amanchata uñjasi. Jumanakan nayraqatanaka uka Jesusar iyawsatap laykupï k'umarapun uñjasistaxa. Taqi jumanakan uñjapxtam. Jichhasti jilatanaka, nayaxa yatwa jan sum amuyt'kasaw jumanakaxa ukhamaraki jilïrinakamsa Jesucristor jiwayapxtaxa. Ukampisa Diosaxa ukhamarakiw phuqhapxtay, kuntixa profetanakampi tuqi arskän Criston t'aqhisiñapxa ukxa, ukhamasti jan wali lurañanakaxa apanukupxam. Ukatsti arrepientisipxam juchanakamaxa perdonatañapataki. Ukatwa Diosaxa jumanakar kusiskañ arunaka churapxätam. Cristo Jesusaxa khitinakasti jupasti nayratpacha jumanakataki wakichatäkäna ukawa. Ukampis uka Jesusaxa wakisiwa alaxpachan qhiparañapa, kunarutixa Diosaxa taqi kun wakichkäni ukurkama. Ukatsti jumantixa Diosaxa nayra aski profetanaka tuqi arsuwaykäna ukarjam phuqhasiski. Moisesasti nayra awkinakasarux akham sänwa: Jumanaka Tatitu Diosamaxa jilanakaman taypitwa mä profeta sayt'ayarakipxäma, nayraqjama jumaru ist'apxañamaraki. Taqi kuntixa sapkatam uka arunakaxa iyawsapxarakïtawa. Uka profeta taqi jan ist'arinakarusti t'unjataniwa, Israel markasti apanukutarakïniwa. Samuel profetaxa aksaruxa taqi profetanakaw aka arunakxa parlapxäna. Taqi kuntisas Diosaxa profetanaka tuqi arsuwayki ukaxa jumanakatakiwa, ukhamaraki jumanakaxa askitakirakiwa. Diosaxa mä arust'äwi lurawayi nayra awkinakasampixa, kunapachatixa Abrahamaruxa siskäna: Juman wawanakamax tuqiwa taqi akapachankir jaqinakaxa bendecitani sasa. Diosaxa yuqapar jiwayat jaktayasinxa jumanakaruwa nayraqata khitinakatixa khitinakapatixa bendiciñapataki, ukhamarak sapaqat mayni jumanakaxa jan wali luräwinakam apanukupxañamataki. Akhakam ullart'araktan. Jichhüruxa jiwasanakaxa Pedroxa kunjamtixa jupaxa qullkäna aka mä kujuru ukhampi, ukxat kunjamti nayraqatarux parlki ukpi ullart'araktanxa. Akaxa, janiw Pedroxa jupaxa aka kujuruk qullkarakïnti. Jan ukasti, Jesucristo jakasina irnaqäna, Pedron jakarakïna, uk arsuñ munaraki. Jiwasanakaxa aka waynanakar yatichkäsinxa, waynanakaru irptkäsinxa, nayaxa aka qullan arunak tuqpi nayaxa katuqaraktxa. Chuymapi wal importanterakixa, chiqpachansa chuymasaxa, kunatix mistki ukanakaxa. Ukata uk lurkasiskinxa, kunatixa chuyman utjki ukapi maynixa lurarakixa. Kunjam chuymanisa maynixa jikxatasi. Kunjamsa mä anciano Juan jupax siskäna. Aka examen qullañ utanakxata, ukxa aka úlcera tuqxata, jichhakamaxa. Janiw jiwasaxa uk jiskt'anti akax qullaw sasina. Jan ukasti mä qulla, quranaka lut'at qulla sasina, ukhampi aka usutanakaruxa qullasirakïnxa. Ukapi wali askirakixa. Ukaxa, ukatpi jupax sarakïnxa, jichhaxa lurañäni ukanaka, ukata parlaraktanpi aka jilïr irpiri mä ukata aka úlcera ukax utjix, sapa jaqiw uka usuni sasina, yaqhipax sarakipï, janiti jumaxa ukhama, uka, janipi yaqhipax ukanakamp qullasiñ munkarakiti. Jan ukasti, wali kunaymana, kunawsatixa aka uraqir mantan ukhaxa, kunaymana jan walinakapi utjixa, ukat aka anciano sata jupax ukanakpi uñjarakitayna aka usutanakaru. Ukaxa janiw qullakit sasina, jan ukasti quranakat lut'at qullakiw sasina. Janiw chiqpachansa ukxa jiwasaxa ukanakampi qullaskaraksnati sasina. Ukata nayra tiempoxa ukax qullarakïnapi, ukata aka chiqapi jupaxa waljanakaru qullarakitayna. Ukat jichhaxa aka mä presidente Jam Jam satapi jutarakitayna. Ukat jiwasaxa uka anciano Juan jupamp juparpi irparaktan. Ukat uka qullirixa, ukanxa, jupaxa janipi wal uñjkarakïnti aka. Janiw naxa juparuxa, jupaw ukham luri, janiw nax kamskirista sasina. Ukatpi jupaxa, jupan pulmonapaw jan walt'atäkit sasina. Ukat qullirixa sustjasipï. Janiw kuna radiografías apskiti, janirakiw kuna sum uñjkiti. Jan ukasti pulmonapaw jan walt'kiti sakipï sarakix. Kunawsatixa pulmonap uñjki ukhaxa, ukax jupaxa janiw wali samsuñ puyrkarakïnti, walja maranaka. Ukat jupax janiw arskarakitaynti. Ukat aka presidentexa, ukham qullani ukhaxa, ukaxa. Ukat jupax uka uñt'arakixa, uka janiw esposapas yatkarakïnti. Ukat amparapata katasaxa, qullirixa, kasiw jupaxa jan walt'karakïnti. Ukat jupaxa, uka qullanakpi juparu apayarakitayna, ukat aka presidentex sarakitayna. Janira aka qullanaka tukuskipan jumaxa nayar awistatsa. Nayaxa, nayaw qullanaka apsni, ukat uka presidentex wali k'uchiki jikxatasirakïna. Ukat mä qawqha urunak pasipanxa ukat jupaxa, jakäwipax walirarakïna. Janchipax ukapachpi qullasirakïna. Ukhamapi, ukanakpi ukham kunawsatix yatiqapki ukhax ukhampi qullapxarakixa. Aka África tuqinxa uka pachparaki uka tuqina mä phunchhaw lurakiyätan. Ukat uka gobiernox sarakïnapi jiwasanakarux. Janiw jiwasaxa ukham jayanakan lurktan sasina. Aywayi futapxam yanapt'apxita sasina. Ukat jiwasanakax sarasinxa aka awatiri chunksüsata juparupi khitharaktan. Ukat ukan wakist'araktana uka tuqina. Ukatxa, uka IYF ukanxa wali, wali askirupï tukuyarakix uka tuqina. Ukatxa WHO sata uka usurakipï, uka junt'u tuqinakan ukaxa utjaraki. Ukat khititix yatkäna aka usunakxat ukampipï jikisiraktan. Ukat aka qulliri anciano jupaxa yatiyxarakitanapi uka qullanakxat, jupanakax uñt'xataynaw uka qullanakxata. Ukat jiwasanakaruxa saraktupi, ukata sapxarakitupi qullañ utar sarapxam sasina. Ukat Tatituxa, ukata uka alcalde, ukapa ukankaskarakïna. Ukat jupaxa sarakitanapi janiw jupaxa jan ukasti, jumaxa taqi aka markar awisam, ukata jupaxa aka alcalde sata ukaxa uksarakïna, ukat jupax sarakïnapi Corea markar jutasin, jupax qhispiyañ katuqarakïna aka tuqina. Ukat na uka tuqir sarasinxa, ukatxa nayaruxa mä Rey Cristo ukhampi uñjapxarakitux. Ukata jupaxa, ukata uka tuqinxa, uka taqi kunanpi yanapt'arakistux. Uka tuqina, ukanxa walpi kustarakïna. Kunastix na uñt'kayätxa. Ukat janiw akaxa qullañakit sasina. Taqi kunaw tukusxi jichhaxa, akaxa janiw jumanakaxa churañanakamakiti tukuyxiw sasina. África markanxa. Taqi aka usunakaxa, jichhaxa qullasxaspaw sasina. Tatit nayraqatanxa, walpi yuspagartan Tatituru. Ukanxa wali suma uka usunakxat wali sum qullasiñanakiw jikxataraktan. Kunayman jan walt'äwinakx pasaraktanpi jaqixa Tatitun munasiñapatpi akanakax wali askir saraskaraki. Ukat sarakstupi jumanakax jutapxam sasina. Aka yatiyaw churapxam sasina. Ukat uka yatiyaw churasinxa. Ukat aka anciano Juan jupaxa, uka jan walt'äwinakxat parlarakïna. Ukat jupanakaxa, aka jiwañataki, aka qullañatakixa, yaqha, pero Tatituxa, ukata, uka usur atipjañatakipi utjarakix. Ukatxa, wali sumapuniw jupax qullaraki. Aka usuxa, wali phirupuniw uka usuxa. Pero Tatitux, kunastix jiwasaxa, Tatitux irnaqki ukaxa, wali, wali muspharkañapuniw ukaxa. Jiwasanakaxa jichha alwanxa, aka Pedrxatpi ullart'araktanxa. Kunastix Tatituxa, Jesucristox ch'akkatatakan ukaxa. Ukat kunastix jumaxa discipulon, discipulatpata janiw nax sapï sarakïn Pedrox. Ukat Jesucristoxa ch'akkatataw jiwarakïna cruz tuqina. Kunastix Jesucristo jaktanxan, kimsürut jaktanxan ukaxa, ukaxa Pedrox janiw mayampis arkañ munxänti. Nayax kims kutiw Tatituru negaraktha, kunjams naxa ukhama, nayax kunjamatsa apostolëristxa sapï sarakïna. Jiwasanakaxa ukhampi Tatituna arunakapa. Ukatxa, usupayaxa jiwasaruxa aynachjañarupï tarirakix. Ukata Tatitun, ukat walja jaqinakapï, jichhaxa Tatitun, kunasatixa ukhamaki uñjkwaxa, Ukkhax janipi, janis lurañjamäkitix, uk Tatituxa jiwasam mayakïskiwarakip sarnaqaski. Ukat kunas Pedror pasanxa, Jesucristo jaktanxäsinxa, Pedro nayraqataru phutänxa. Ukat Pedroxa, ukat wali k'uchikipi jikxataspaxa. Ukat juparuxa wal ukana josq'urarakispäna Jesucristoru. Pero Pedroxa, kunasatixa jupax jaktanxän ukhaxa, wali sustkataw jikxatasarakïna. Kunasatix Jesucristo sarxän ukhaxa, Pedrox kamsasäna: Kunjamats nax apóstol ukhamäiristxa sasin. Kims kutiw nax Jesucristor negarakta sasina. Janiw nax apostolükiristi sasin. Nayaxa challwa katurik sarä sasina. Nayax challwa katuritwa. Kunjamats nayaxa, janiw nayaxa challwa katuritu sasina. Taqiniw challwa katuri sasina. Kamsas kuns Pedro parlaskta sasina. Jesucristo jaktanxi, kunjam sumaxa, jumaxa kunjat challwa katur saräta. Janiw maynix ukiskanti. Taqiniw jupanakax challwa katur sarxapxäna. Ukat Jesucristox uka ratux, uka alwaxa. Kawkhantix Pedrox challwa katkän ukharu sararakïna. Jesucristox kamsasänxa. A ver, uñjañäni challwa katuñ yatkatkux. Ukham jis janiw uk yattanti. Alwaxänwa, ña qhartataxan, arumakiw challwa katupxarakïna. Arumaxa, janiw mä challus katkarakitaynti. Ukatpï challwarux, niw kuns katupkt sapï sarakïna. Ukat sarakïna. Jumaxa, aka ch'iqaxarux uka rede jaqt'am sasina. Ukata, uka challwanakax imantatapï jikxatasipxarakitayna. Kunasatixa aka Pedrox uka redep jaqtkan uk yatipxänwa. Taqini ukhana imat kut jupaxa walja katsurakïna. Walja challwanak katurakïna. Ukat jupanakaxa uka apsupxän ukhaxa, ukat Jesucristoru juparuxa t'ant'a phayatayna ukham. Jupat Jesucristoxa, jupapï wakicharakitayna. Ukhama aka aula del evangelio ukanxa, supayaxa kunaymana jan walinakwa jiwasar uñst'arakistu. Nayax apanukuñ munarakiyätha. 1962 uka maranpï nax qhispiyañ katuqaraktxa. Ukata, no, 61 maranakaw pasxaraki. Kunjams nax lurä, kunjams Taytun arunakap qhanañchä sasina. Janiw nax lurkiristi. Nayaxa chiqpachansa. Janis nayaxa, janis akax luraskaspa ukhampi uñjarakiyätxa. Ukatxa, nayaxa apanukxaw, akaxa tukuyxaniw sasin. Nayaxa walj kutiw nax ukham amuyux mantarakitu. Aka qhispiyañ katuqkt ukaxa, janiw nayaxa apanukuñ purirkayäti. Akaxa, janiw nax apanukuñ purirkayäti. Aka, na akham wali jaqi, kunayman jan walinak lurir jaqïstxay, ukat nayaru q'um tukt'ayitu Jesucristoxa. Janiw nayarux khitis uñkatkitünti. Naxa Taytun arunakapak ullart'araktha, Taytur makhatasina, ukhamak Taytux irnaqarakïna. Ukat kunastix nax aka arunakap ullart'kayät ukhaxa. Janiw khitis utkänti, aka arunak uñt'irix utkänti, aka qullan arunak tuqinxa. Ukata walja jach'a iglesianakan awatiriнаkampi naxa parlarakiyätxa. Ukata walja jaqinaka katuqirixa, jupanakax wali muspharasaw quedasipxarakïna. Kunjamsa ukhama aka arunakax parlaspa sasina. Kunasatixa ukham Tatituxa lurkäna taqi akanak, aka janchi tuqixa, janiw jiwasax lurknati uka, ukhana tantachasktan ukata. Jan ukasti Jesucristoru iyaw sasakiw taqi akanakxa luraraksna. Pedroxa aka mä templor sarasinxa, aka usuta cojo jaqir uñjir sarasinxa, uka alwaxa, uka Jesucristompi manq't'asisinxa, Jesucristox kamsasi. Simón, Jonasan yuqapa, jumaxa taqi akanakat sipant nar munista sapï sarakïn. Jumax yatapin, nayaxa jumanakarux munapxsmaw sasina. Aka ovejanakaxa awatim sasina. Taqpach ovejanakaxaru awatim sapï sarakïna. Ukata, aka Pedron jinchupat janipï mistkarakïnti. Ukat uka templon makatasinxa, ukanxa uñjasinxa, aka cojorupi uñjarakïn. Ukat Pedrox sartasinxa, ampar irtasinxa, jumaxa apthapim, jichhaxa sarnaqam sapï. Pedrox sustjarakïnapï. Jaqixa, uksar aksaru, janiw jupaxa sartapkänti, janit jupaxa ukham, kayu usuchjatakisin, kunjams jupax ukham sarnaqxi sapï sarakïna. Ukat, akhat ukkharu t'isnaqapxarakïna, ukat Pedrox sustjasirakïna. Jaqixa, jaqinakax wal Pedroru uñkatataw ukhan jikxatsipxarakïna, Israel mark jaqinaka. Janiw jiwasan ch'amasampi juparuxa qullktanti. Jesucriston sutipxaru jupaw taqi akanak luri sasina. Ukapi wali aski utjarakïna. Ukatxa, uka juchanakat qhispiyasxasinxa, Jesucristo jiwasanakaru q'umachxarakstu. Ukatxa, Jesucristoxa jariqxitu taqpach juchanakaxat ukapin nayampiskixa, ukat jakasinxa jupaw irnaqaski nayana sasina. Ukat amuyt'apxam. Mä ucha yuqapaxa Seol tuqiru saräna. Ukata mamay, jumax wali t'aqhista, ukat waynaxa qullqi apayanirakïna. Ukata taykax katuqasina, qullqi katuqasinxa, janipi qullqik, jan ukasti mä laphir qillqt'ataw kunana. Jupaxa uka laphinxa sarakïnapi, jan walinaka qullqik apayanitu sasina. Jan ukasti qawqha jan walt'äwipach utjpachasin, sapa phaxsi ukhama jupaxa apayanirakïna qullqi. Ukata uka qullqxa mä laphikpi apayanirakïna. Kunatsa jupaxa ukhamäspacha. Kunatsa aka laphik apayanpachaytu sasina. Ukatpi uka yuqax jutasina. Ukatpi aka taykax wali jan walt'äwin jakarakïna. Ukat tayka, kunats jumax ukham jakta sapï sarakïna. Ukat jumaxa qullqi apayanit sasina, jan ukasti laphik apayanista sasina. Kawkharus jumax uka laphinak apawaysta sasina. Jaquñ munayät, pero janiw jakti sasina. Aka alfombra manq'inkaskiw imata sasina. Ukat apsusinxa, uka laphinakaxa, aka qullqiw sapï sarakïna. Jan jumax sistati sasina. Kunjamatsa akax qullqina sasina. Akax qullqiwa, akax cheque sat sutiniw sasina. Jan jumax sistati. Kunjams jiwasa ukamp alañäni sasina. Ukatpi jupaxa taykar aparakïna banco tuqiru. Ukat uka papel uñist'ayarakïna. Ukat walja qullqi churapxarakïna. Janiw taykax yatkänti kunaka. Kunastix jiwasa uñjktan ukhaxa, jiwasatakixa laphikipi, pero ukaxa qullqipi. Ukapi juk'amp jach'a mä qullqit sipansa. Jiwasaxa Jesucristor katuqtan chuymasaruxa, jiwasaxa katuqaktanpi ukat jiwasaxa qhispiyañ jikxataraktan. Aka Jesucristo churkstu jiwasanakaruxa. Uka juchanakat q'umachasxasin, jumanakatix iyawsapxäta Jesucristoru, uka pachparaki chuymanakampar katuqapxäta ukhaxa, jumanak taypinxa Jesucristoxa ch'amampi irnaqani. Uka ch'amaw jumanakan uñjasirakini. Janiw naxa aka usunak qullkirit, jan ukasti walja jaqinakaw Taytur makhataxat qullasipxaraki. Ukapi Janiw nana ch'amaxakiti ukaxa, janiw nan uka ch'amax utjkiti. Jesucristoxa Tatitupi wali ch'amaniraki, jupaw, janiw jupaxa kuna usunak jan qullkaspati, taqi usunak qulli. Jesucristor iyawsasakiw taqi kunas lurasirakispa. Aka jakawisanxa uka pachparakipi, kunaymana janiw jiwasaxa amuyktanti, kunayman ñanakaw pasaraki, ukat awtirinakaxa, Taytun arunaka qhanañchasin jupanakaxa, ukat aka arunak thaqtasin jupanakaxa qhanañchapxaraki. Génesis ukat Apocalipskamaki sapa laphit laphit uñart'asinxa, ukata maykut, paykut, 3 kuti, 10, 20, ukhampi ullart'asinxa. Aka qullan arunak taypinxa, ukaxa, Tatituxa uñist'aykistu ukaxa, janiw mä mañist'awikïkiti, jan ukasti jiwasaxa ukakpi iyawsas katuqaraktan. Ukat jilanaka, aka juchanak taypina chhaqtatanxa, jumanakaxa, wali askin, wali k'uchiki jikxatasipxarakta. Ukat jiwasanakaxa, kunasutixa Jesucristor katuqtan ukkhaxa, khitinakat khititix churkstu qhispiyañxa, uka Señor Jesucristopi Lazaroruxa jaktayan jiwataruxa. Uka pachparakiw aka leprosorux qullarakina. Aka cojorus uka pachparakiw jupaxa, juykhurus uka pachpaw uñatatayarakina. Ukat jumanakax, kunastix Jesucristor iyawsapxäta ukkhaxa, qhispiyañ katuqapta ukkhapi Jesucristox jumanakar mantxäna. Ukata nayaxa, janiw nana mä kuna aski luraxas utjkiti, jan ukasti Jesucristow na manqhinkaskaraki. Nayax janiw khitina, naya manqhanxa. Ukata, Jesucristopi taqi akanakat qhispiyarakispa. Jesucristo nar yanapt'arakitaspa. Ukat jiwasanakachaxa, kunawsatixa, iyawsäwix jiwasanakan jiltki ukhaxa, Jesucristopi jiwasaxa askin jakañani. Ukat qhispiyañ jiwasaxa katuqaraktan. Ukatxa, janiw sum yatkayäti. Jesucristox jiwas manqhinkit ukat aka 2000 ukha qhipa maranak pasxi ukhapi jiwasa Jesucristo naya taypinki ukatwa Jesucristo na manqhin jaki ukat nax taqi jan walt'äwinakaru atipjarakirista. Pedroxa kamsasana. Kunjams jumanakaxa jiwasan nanakan ch'amanakaxa uñtapta, jan uka na manqhinxa Jesucristo na manqhin jaki jupaw irnaqaskisaw sarakina. Ukhamaxaya, ukhampuniskiwa. Jiwasanakaxa, kuna usunaksa uñjasinxa jiwasaxa, aka lusak qhantayarakïna. Jiwasaxa janipi uka qhantayaktantix. Jan ukasti, aka junt'uptayir uka kastanaka ukham uñjasina. Kunaymana yanakpi lurapxaraki. Kunawstixa mä telinak taytan ukhaxa, taqi akanak luraraktan. Ukat aka luz qhana jutki ukhaxa, aka electricidad chiq jutki ukhaxa, Jesucriston uka qhanapaxa walja waranqa, waranqa ukanakat uka luz qhanat sipansa ch'amapa utji. Ukata janiw jupaxa, ukat khititixa uka electricidad apnaqki ukaxa, ukat jupanakaxa wali jakañ, ukat jakawisaxa askir tukuraki. Jumanakaxa, Jesucristo qhispiyitu jan jumax ukak amuyamti. Jan ukasti Pedroxa, uka Jesucristor laykupi, janiw jupax kuna ch'amas utjkänti jupan uka cojor sartañataki, ukat Jesucristo jupa manqhinkänä. Kunawsatixa jupaxa Jesucristox ukat uka cojox sartxarakïna. Israelitanakaxa, kunats jumanakaxa, janiw nanaka ch'amanakaxam qullapkti sapï sarakïnxa. Jesucristo qull juparu, janiw nayaxa sapï sarakïna. Uka Jesucristo na manqhinkaski sapï sarakïna. Kunasatix jupaxa Jesucristor iyawski ukhaxa, ukkhax jumanakax uñjapxasmaw, tay Jesucriston ch'amapa. Ukat Pedrox uksapï saskarakïna. Jiwasanakaxa, jiwas jakawis manqhanxa, naxa walja waranqa kutinakpï naxa Taytun ch'amap uñjarakt. Kunastix qhispiyañ katuqta ukhaxa, wali ch'amanjam jakarakiyäta. Abucton uka tuqin jakayäta, Champalí tuqin jakayät ukhaxa, cuartel tuqin sarkt ukhaxa, kunastix irnaqkayät kimsa tuqinxa, ukhanakax janiw nayax mä centavos utjkituti, ni mä waranqa, ukat Tatitun munasiñapat mä ut katurakiyäta. Ukax, uka pachparakiw Tatituxa wasitat thakinak jist'ararakïna. Taqi Jesucriston utjkän ukanakxa, ukata nayax amuyarakiyäta. Awatirinakaru aka mä oración lurañ tantachäwi, tantachasiñän sasina. Kunastix jan walt'äwinaka utjkaxa, ukkhaxa Tatituruw wal makatapxayäta. Nanakaxa, ichhaxa wal janiw anch ukham makatxapxti. Wasar arumaxa, ukhama, ukan Tatitur makhatasina, ukat ayuno, uka pachparakipï, wal jiwasaxa Tatitur makhatañ muntan. Ukat jiwasan iglesiaxa, wali jach'aru tukun, ukham nax amuytha. Kunastix qhispiyañ katuqta ukhaxa. Kunastix nana estomagox nan chuymaxaxa, jan ch'amanïkän ukhaxa. Kunastix qullqi jan utjäna ukhaxa, kunastix qullqi manq'a tukusxän ukhaxa. Tatituxa, kuna taqi aka thakinak jist'arakïna, ukapï wali askirakïna. Ukata jumanakaru sapxsma, uka aski munasiña, Taytun munasiñapaxa, jiwasan iglesianxa khitiskpa, khititix qhispiyañ katuqki, Jesucristoru katuqki chuymaparuxa. Kunastix jiwasaxa lup'tan. Aka luz qhanax jutkix kunats uka qhanax qhantaspa sasina. Janipï jiwasax uk amuyktanti. Uka jiwasaxa ukakpï aka luz qhanak naktayarakiyätan. Ukata aka luz qhanaxa, ukat jiwasaxa, uka pachparaki manq'anaka naktayasina, mä máquina apanisina, ukana junt'uptiri, uka junt'unak junt'unak, uka televisionak naktayarakina, juk'at juk'ata, akanakaxa lurasirakina. Ukat jumanakar sapxsma, Tatituxa, jumanakaruxa, kunawsatixa jiwayistu ukhaxa, jiwasatix, jiwasaxa, ukhax junt'u, kunastix aka luz qhanaw juti mä cable chiqa, ukhaxa, kunatsa jan walt'äwix nan utjitu, kunatsa qarjawix utjitu sasina. Ukata, Tatitu, nayaru taqi akanaka, nayaxa Jesucristor jawsañaxataki. Kunawsatixa nax wawanakäpkayät ukhaxa, walpï Tatitur makhatañax utjänxa. Manq'ax tukusxarakïnaw. Urasaxa, aka escuela misionera ukhanakaxa, janiw manq'ax utjkänti, walja yatiqirinakax jutarakïna, wal qullqinak gastasirakïna. Walja kutiw manq'ax tukusxarakïna, ukatxa. Walja aka, janiw manq'axa tukuskarakïnti, ukata 10 seminarista, 15 seminaristas ukhaw utjarakïna. Ukat uka jupanakax manq'at awtjata pasapxarakïna. Jumanakaxa manq'at awtjat pasañanakamarakïsin, ukat Tatituru makhataña utjaraki. Ukat Tatituru kathapistan. Kunawsatix Tatitur kathapistan ukhaxa, Tatitu jakaski jupax irnaqix jiwasanak taypina. Ukapï wali muspharkañax. Wali Tatitun munasiñapa. Nayrax walja, walja jucharapï sarnaqapxi. Ukat Jesucristonak muntan jiwasaxa, Jesucristoruki muntan wawanakar uñjañatakisa. Ukaxa, ukapï Jesucristompi, o si no, jan Jesucristompis uytna ukhaxa. Kunasti lup'tan ukhaxa qalltanxa, Aka juchan uka tuqina mä campaña lurtan ukaxan. Ukata phusan tuqir sarasinxa. Ukanpi Seúl tuqina jikxatasirakïna ukkhaxa, uka. Pero janiw nax sum amtkti. Ukata maynirupi purakaw usurakïna. Ukat jupaxa mä carta qillqañ qalltarakïna. Tatay, awktayka, jumanakaxa supayaw irnaqi ukata purakapaw wal usurakïna sasina, ukat Tatitur makhataraktan. Awatiri, ukata chika urusaw pasxarakïna. Tatitu churaraktu munasiñapa, ukat jupaxa qullasxarakïna. Ukata wali sum jumanakaxa uka campaña luraspan sasin, uk apayarakïna. Ukat jiwasan wawanakasaxa chiqpachansa, uk uñjasin kunayman jan walt'äwinak uñjasinxa Tatituru makhatapxarakïna, yunku juparuxa yanapt'arakïna. Nayaxa, ukat nayaxa jichhakamapï amtastxa. Ukata, janiti ukanaka, uka purakapa uskaspan ukaxa, janiw uñjkasänti Tatitun ch'amapa, janiw awktayka ukankan, janiw qullqis utkarakïnti, janiw maynix kunjamsa uka Tatitur makhatasinpi, kunjamti qullasxi ukanakasa. Ukata, jupax ikxarakïna. Uka kastpi wawanakaxa yatiqapxarakïna. Uka Tatitur kathapisiñ yatiqapxarakïna. Kunjamsa jiwas jakkasina jupaxa irnaqäna jiwasanakana. Mä aka energía jisktan uka lusa qhanaxa, Jesucristoxa, jumanaka manqhink, utanaka manqhinkchixa, taqi aka juchanaksa askichi, uka pachparakiw usunaksa, kuna jan walt'äwinakas utpan, Jesucristo tuqipï taqi aka, taqi kunatix luraski ukanakax wali askirupuniw mistsuraki. Walja awatirinakapï qhispiyañ katuqapxaraki. Walja awatirinakaw janiw iyawsañanakapax utjkit, kunawsti qhispiyañ katuqxipki ukaxa. Ukat jupanakaxa janiw satañ munapkit puyripkarakïnti. Ukata janchirjamakiw sartapxaraki. Jupanakax qhispiyañ katuqapxixa, ukatxa janchi tuqikiw sartapxaraki. Kamsas Pedrox sarakïna. Janiw jiwasanakaxa qullktanti ch'amanakasampi. Kunatsa nanakaru nayranakamax uñtani sasina. Aka cojoxa janiw naya na tuq sartkiti, jan ukasti Jesucristo kutiw aka, Jesucristo tuqiw aka cojox sarnaqxi sapï sarakïna. Jumanakix iyawsax, jumatixa qhispiyañar iyawstaxa, Jesucristoruxa, jumatixa uka qhispiyañ katuqstaxa, janiw uka juchanakak jumar q'umachktamti. Jan ukasti waranqa waranqa yänakwa jiwasan jakawisan luraskaraki. Ukatpï Tatituxa jiwasaru aka jan walt'aynakxa apaynaraktu. Uka pachparakipï t'aqhisiñanakxa, urasaxa janiwpï manq'añs utkarakiti, ukat jan walt'äwinakas purinirakiwa. Kunayman jan walt'äwinakax, kunawstixa Tatitun irnaqäwip uñjaraktan. Uk kunayman kunjam jaqinsa. Ukapï wali askixa Tatitur kathapisiña. Jesucristoxa jiwasan juchanakasxa, kunayman jan walt'äwinaksa uka pachparaki. Khititixa jiwasana aka qullqi tuqsa, yänak tuqsa, janiw ukak lurkiti. Wali aski chiqpï jupaxa taqi yänak jiwas layku luraraki. 68 maran nax mistsarakiyäta, cuartel tuqita. Kimsa phaxsipï utan jikxatasirakiyäta. Ukat awkixaxa yapuchirirakïnapï. Nax uka pachparakiw awkixar yanapiri sartha pata tuqiru. Ukat awkixaxa wali ukana jupaxa, uskan jupaxa, wali sum jupaxa lurkin nayaxa, nayaxa uraq atukis jasa, janiw naxa sum irnaqkarakiyäti. Chiqpachas nax waynaskarakiyätpa. Pero nan janchixaxa wali qarjatjamaw jikxatasirakïna. Kimsa phaxsinakaw utan jikxatasiyäta. Kimsa phaxsi utan jikxatasinxa. Kunawsatixa, nayax irnaqisarkayät awkixamp ukaxa. Irnaqäwit kutt'anxasa nayaxa Taytun arunakap qhanañchiri sañ munarakiyäta. Utar purisinxa nayaxa ukkharatpachaw ikiri purxarakiyäta. Ukat nax uka kimsa phaxsit mistxaraktha. Uka tunsa, uka tuqirupï saraktxa, uka ratuxa. Mä misioneropï utjarakïna Jim sata. Uka tuqinxa mä jach'a yatiqañataw utjarakïna. Wali jach'a establo sata utjarakïna. Uka tuqinxa, ukat mä tienda ust'arakiyätan, ukat wawanakax uka tuqin anatarakïna. Ukata, ukat ichhaxa, ukatxa, jiwasanakax, nanakaxa, uka Chamchi tuqin, uka wal jach'a estadion mayt'arakiyätan, ukanpï mä campaña lurakiyätan, uka ratu nayaru jawsarakitu. Uka aka jaqinakatakipï uka tuqina, ukat wawanakax uka tuqina, uka Seúl tuqina. Jumax akar jutam sasina. Ukata uka pachanak taypinxa. Janiti jumaxa aka Taytun arunakapa yatiqañ munktasin ukat nayaxa sarsinxa. Mä semanapï ukana yanapt'araktha. Uka misionero Jim sat jupaxa, nayaxa, jupaxa 3 dolaranakpï churarakitu. Uka 3 dolaranakampixa, nayaxa, Akimchun tuqiruw saraktxa, uta katuripï sararaktxa. Ukatxa ninxa qullqixtkan ni yax yatkayäti qawqhas mä utaxa wal cuestpach ukanaksa. Ukat nayaruxa 70 dólares uk mayipxituna. Uka Akimchu Tatituruw sarakta, khayaxa mä ch'ukuñ utaw utji sasina. Khayanxa mä umañ utaraki utji sasina. Khayanxa mä aka laphinak aljañaraki utji sasina. Ukata, ukat nax mayaraktxa, jumax nayaru mä tienda churarakita sapï saraktxa. Ukatpï Tatituxa mä suma uta churakitu. Janiw nar khitir yanapt'is utkarakiti, nayar uñt'iris utkarakïnti. Mä kutixa aka Akimchun tuqir jutasinxa, kaptun ukata naxa uka arum saras mä ch'umi taypirus na ladunxa. Mä inglés jaqipï ukan jikxatasirakïn. Aka corean, aka inglés jaqimpixa, ña ukham jamarakïna, ukat nanakaxa parlt'as sarasipkayät. Jumaxa, kawkhatätasin, nayaxa inglés tuqität sapï sarakixa. Kunarus akar jutas, mä misionerot nax jutaraktha sasina. Jumax kawk saraskta sasina. Nayaxa turistjamaw sarnaqarakt sapï sarakitu. Ukay jumaxa, nayaxa ukhamakiw sarnaqarakt sasina. Aka misioneroxa wali lunthataw sapï saraktxa. Kunjams jupaxa ukham qullqi, ukhama, kunayman ukham sarnaqarin sinakisin, nax ukatpï jupar saraktxa. Jumaxa, ukham amuyampix jumax kutxam sasina. Jumaxa kunjams uk Taytun arunakap qhanañchasin sartasin. Jupanakaxa wali, mä wali aski jaqinakjampi jikxatsiw. Jan jumax llakisimti, jupaxa ukhampï sarakitaspan, pero jupaxa ukat Cochan tuqir, uka tuqir saraxsinxa, kawktunk, ukat nayax ukharu makatañ munarakiyät, aka jupax na jak'aruw sarakïn, juma jilata park sapï, janiw naxa, janit utapan ikirist ichharuma sapï sarakitux. Ukatxa, jumaxa mä, janiw mä utan ikisma, janipuniw ukham ut'uñjkasmän, ukanakisma, sasapï sarakta. Ukata mä jan walt'äwi utjarakïna. Janiw, janiw umax utjkänti. Jan ukasti, uka ch'umi taypit saraqankäna, ukakip q'umakïna, ukata, ukat jupana purakapamp, purakaxamp janiw alkänti, ukat jupaxa. Nanakax umapkayät janiw kunas paskarakïnti. Ukat jupaxa uk umt'asinxa, ukat jupax jan walt'xarakïnti purakata. Arumkama jupaxa sarakïna, kutt'anirakïna, sarakïna, baño tuqisan. Ukat naxa, disculpi mayisiraktxa. Ukata, ukat naxa, pusi urunaka janiw jupax sartañ purxarakïnti. Pusi urunakpas qhipanxa, ukat jupaxa walirxarakïna. Ukat jupaxa sarxaw sasarakïna. Ukat naxa, disculp mayt'asiraktxa. Nayaxa, waynasktwa janiw nan, jan jumax llakisimti sapisakitu. Ukat jupaxa nayaru sañ munarakituna. Jumaxa saskakita kun sañ munista sin. Anchhachkamaxa, walja misionaranak uñjta awatirinakxa sin. Anchhachkama uñjta sasina. Pusi urunakaxa, janiw uñjkti, janiw mä jaqs uñjkti, jumjam jakir uñjkti sasina. Nayaxa juman jakawim yatiqañ munta sapï sarakitu. Mä mara jumamp jakañ munta sasina, ukat nax larusirakpi. Jumaxa Inglaterra tuqit qullq apayantam sapï sarakta. Janiw nayara khitiru, khitis nar yanapt'irix utjkiti sapï sarakta. Urasaxa nayaxa jan manq'ataw urasaxa jikxatasta sasina. Janichja walkaspat jumamp mayak jakaña. Ukat kunastix jumaxa walja manq'aw utpachatam t'ant'anakax ukata nanakax janiw ukham t'ant katuqapkti. Ukkhax kunas pasani sapï saraktxa. Nayaxa, jumaxa, nax t'ant'amat suyä ukatxa. Janiw nayaxa, janiw Tatitur nax kathapiskiristi sasina, ukaw jan walïkaspati sapï sarakta. Kamsas jupasitu. Ukchhax kun lurañan sin. Jumaxa akhamti, kunjamti jiskam ukhama, inas manq'ata utjpaschixa, jan yanapt'askañäni sasina. Jumati manq'at utjkata janiw nax yanapt'kamat sasina. Ukham. Jumatixa ukham phuqata ukkhaxa janiw kunas jan walïkanit sasina. Ukat kimch tuqir, ukat nam chik jutam. Mä semana pasipanxa, jupax wasitat jutarakitayna. Jumaxa k'uchik jikxatasim Tatitur mayim sasina. Ukat nayaxa kimch qullqpi churakitu jupaxa. Ukata, jumaxa nayaxa inglés tuqiti Tatitur mayiñaxa, jumaxa inglés tuqi, ukata, jumaxa, janiw coreanon uka arunakapar jumaxa, ukat sarakita. Mayak jakañäni sapï sarakitu jupaxa. Ukatxa, mayakipï jakaña qallta jakapxarakiyätxa. Chiqpachansa nayaxa. Janiw nar khitis yanapt'ir utjkituti. Urasax jan manq'ataw jikxatasta sasina. Nayaxa, janisa uka iyawsax utjkanixa. Nayaxa, manq'at utjtaxa pasaskiristwa. Jan uka qullqixa, ukata mä marapï jakapxarakta jupampixa. Tatit nayraqatan nayaxa wal mayirakiyät Tatituru. Ukata mä uta jupampi jakañatakix mä uta jikxatapxarakiyäta. Jupaxa mä maraw nayamp jakarakïn, ukat jupax sarxaraki. Ukat jupaxa uka uta churasin jupax sarxaraki. Nayax jichhakamaxa. Janiw nayaxa mä jaqis yanapt'kituti, Tatituw nayaru imarakitu akham jaqiru. Urasax janiw manq'ax utjkänti, janiw manq'at utjasaw pasarakta. Kunayman nanakaw pasarakïna. Janipï kunapachas nayax jaqirux jiskti, janiw nax manq'añax utjkiti, janiw jaqirux awiskarakta, janiw nan utjkitut sasina. Kunjamtix nayaxa, jichhaxa, chiqpachansa, janiw nayaxa ukham jakaskarakta. Aka iglesia taypinxa, jumanakax nayax mä furgoneta alañ munarakiyät khutxa, wali suma ut jupanakaxa, wali suma utan jakarakta. Tatitu, wal Tatitur nax yuspagararakta. Kunasa ukata juk'ampi wali importante. Nayaxa akharu Tatitun arunakap qhanchañax tukusxi sasina. Ukata janiw nayaxa mayampisa nax mä kims pus kuti ukax pasarakitu. Nayan nayrax uñjawixanxa, janiw ukaxa wakiskaspati sasina. Ukata Tatitu jakasinxa. Ukata mä qawqha urunak pasipanxa Tatitupi yanapt'araktu jiwasanakaru. Tatitun arunakapanxa nayaxa mä jisk'apachak ukata naxa aka taqpach aka arunakap uñjtasin ukat Tatitur uñjarakiyäta aka manqhina, ukaw wali askïna nayataki. Nayax chuymanïxaraktpï. Aywisaxa wali askipï, walja yanak askinakaw utjaraki. Janiw jiwasaxa, jiwasana jubilacionas utjkiti. Ña 80 mararu purxaraktha. Ukat yaqha iglesianakanxa, aka 60 ukhanakaxa, ukhaxa, jupanakax samarxapxarakipï. Tatituxa kunayman waranqa, waranqa yanakanwan wakichaskaraki. Janiw nayaxa aka presidente jikisiñatakix janiw nax kuna ch'ams tukkarakti. Ukata, uka Kenia tuqin uka presidentexa, vicepresidentekan ukhaxa, ukata esposapax jupaxa jutasina qhispiyañ katuqarakina. Awatiri aka vicepresidente jupaxa, jumaxa aka arunakap qhanañcham sasina. Chiqpachansa janiw naxa aka pachanakaxa utjkänti, alwat pachasa, janiw ukax importkiti, alwat pacha, ukat wali alwapï nax, janiw qhartatkïpan sarakta. Ukat uka arunaka qhanañchasin jupaxa, ukat qhispiyañ katuqarakina. Ukat jupaxa, uka chiqan ukham jikxataskasina, jupaxa yanapt'arakitayna. Jupapï presidenteru kutxarakïna. Chiqpachansa aka Kenia tuqina, ukat jupaxa, uka tuqina. Ukat jupax presidentexana ukhaxa, uka ratuxa, ukanxa chhamchi tuqina. Ukat jupax khitinarakitayna, pä qiru jupanakaxa mä mensajerjam khitinarakitayna. Ukat aka presidentexa nayaxa wali yuspagarat jupa nayraqatan jikxatsiyäta. Ukata nayax marzo phaxsin naxa uka gobiernor jikxatasin. Ukat mayaki irnaqañatakiw utjarakïna. Ukat janiw saxa Tatitupï jist'araskaraki thakinakxa. Ukapï wali muspharkañax, kunawsatixa Tatitux irnaqki ukaxa. Kunawsatix naxa yaqha markanakar sarta ukaxa. Wali jach'a iglesianakatpï nayaxa jikisiraktha. Mä kutipï naxa Tanzania tuqirupï sararaktxa. Uka tuqinxa 2000 jaqinakaw kaskakïn, ukanakax q'al phuqsurakïna, taqpachaniw awatïrkamakirakïna. Walja mä pachanakaw ukan qhanañcharaktha. Ukat taqiniw jupanakax sartarakïna. Ukata nayax Taytun arunakap qhanañchaskayät ukaxa, jupa utanakaparut sarxañ muni sapï saraktxa. Ukat jupanakax sartasinxa, Ukat jupanakax wal thuquñ qalltapxarakïna. Wali k'uchi jupanakax qhispiyañ katuqasini jikxatasipxarakïna. Jupanakax wali thuquntasina. Nax utanakapar sarxañ mun sasina. Ukat jupanakax wali thuqupxäna, ukaw wali chuym ch'allxtayarakituna. Ukatak oficina tuqirupi ukatxa sararaktxa. Ukanxa khititixa wakichkän ukaxa. Walja waranqa jaqinakaw uka tuqini, ukata último tukuyxañ ukaxa, 2000 jaqinakapi ukan tantachasipxarakïna. 2000 jaqinakaxa, ukat jupanakaxa ukana wali phuqhantxapxarakïna. Ukata jupanakax jiliripi awatirinakarakïna. Ukat nax Taytun arunakap qhanañcharakta. Kunawsatix nax tukuyxta aka arunakap qhanañchañxa. Nax sarakpi khititixa, khititix qhispiyañ katuqi jupaxa ichhax qhanañchpan sasina. Ukata mä suxta paqallqu jupanakax testificapxarakïna, jupanakax wali aski testimonio arsupxarakïna. Ukatpi nayaxa, jan jumanakax nayaxa tutapxam. Pachanakaw faltxarakïna. Kunawsatix qhispiyañ katuqapta ukhaxa, kawkharus ukat sararakiyätan. Ukata yaqha markarupi sararakiyätan. Ukat uka isla tuqinxa, Tatitun jiwasan aka iglesian wali aski irnaqawinakaw utjarakïna, jiwasanakaxa. Aka arunak taypinxa jiwasaxa arstan ukaxa, Jesucristo aka arunak taypin jikxatasiraki. Jesucristo jakaski jiwasan lup'iwinakas taypina. Kunastix mayni qhispiyañ katuqi, jumanakax katuqapta aka Jesucriston arunakaparu iyawsaptaxa, janiw naxa qhispiyañak katuqkti. Jan ukasti, ukata jiwasa taypiru mantasinxa, Jesucristopi jakasina, nayampi jakasinxa. Uka qhana mä ch'amak taypin jupaxa, uka manq'at utjinakspasirakitu, jupaw aka thakinak jist'ari aka arunakap qhanañchañataki, aka muntpachana. Ukapi wali muspharkañax, Tatitu kunjams irnaqi kunaka, aka muntpachana. Aka campaña Dallas uka tuqinxa walja jilanakapi Corea markat sarapxarakïna. Ukata naxa irpañ munarakiyäta. Kunjamsa Tatitux uka tuqin irnaqäna. Wali askinjam irnaqarakïna. Jesucristotsa jiwasaxa qhispiyañ katuqtan ukatxa. Kunawsatix katuqi jiwasan juchanakasax qhispiyataxi ukhaxa, Jesucristo uka juchanakasat q'umachxt ukax jupapi uka jiwas manqhiru mantxaraki. Pedrox kamsas satayna. Janiw na jiwasan ch'amasampi nanakaxa qullapkti, kunats nanakar uñtapxista sasina. Aka usunakaxa, jupax sartxixa, janiw nayaxa ch'amanïkt ukat jupax qullaskiti. Janiw naxa wali qullan ajayunït ukat qullaskiti. Jan ukasti naxa Jesucriston qhispiyäwi katuqta ukat taqi akanakaxa lurasiraki. Nanakaxa janiw jiwasaxa qhispiyasiñak katuqksnati. Jan ukasti Jesucristoru katuqañasa, Jesucristoru katuqañasa qhispiyañ katuqañataki. Jesucriston wilap tuqipi jiwasaxa uka katuqasina, aka chiqa katuqasina. Ukat jan ukasti Jesucristo jupanakampiskana. Jesucristorakipï jupa jiwasamp chikäkasinxa, kunasti jan walt'äwinak utji, qarjäwinak utji, llakisiñanakansa, nayaw lurä, nayaw lurä sasina, nayaw lurä sapï Jesucristox saskaraki. Ukat jiwasax jan uk ist'asini jiwasaxa llakistan, jiwasax jan walir puraraktan. Ukat jumanakar sapxsma. Akharunan tukusxi. Akhakama nayaxa tukuyxañaxa, nayana aka nayaruxa walja kutiw ukanakax pasarakïna. Kunawstix nayax sartayät ukax jan taqi akayanakaxa askichataxäna. Kunastix nax ikayät ukaxa, chhapa alwapi taqi kunaw askichataxäna. Ukat sapxaraksma, janiw nayaxa qhispiyañ katuqkta ukatxa, jan ukasti Jesucristo qhispiy aka juchanakaxata. Ukarupi jupax jiwasaxa katuqtan. Jesucristox jiwasanak uñjasit, jupaxa wali ch'amanipï. Ukata nayaxa walja kutiw nayaru ukhama jutarakituna. Ukata arumaxan taqi kunaw askichataxarakïna. Kunastix sartan ukaxa, taqi yanakaw lurataxäna. Uka qhipuruxa, jupaxa yaqhakasta. Kunata Jesucristo taqi akanak luraraki. Ajan ukasti, aka uksu parsas uka mä kuna kaskarakaspas ukhamakpi jupaxa, mä sillp'jamaki naxa ukana sarnaqta. Janiw jiwasaxa uka jucha qhispiyatapak katuqkarakta, jan ukasti Jesucristo jiwas manqhin jakkaraki. Kuna jan walt'äwinakas utjaskpan, llakisiñasa uka ratuxa, kunastix jan walt'äwinaka utjki, jan qullqix utjki ukaxa, Jesucristo juma manqhinkasktam ukaxa, jupaxa qawqha irnaqañ munchi jiwas manqhana, ch'amapampi jupaxa irnaqañ munaraki. Ukata jiwasaxa janiw Jesucristo thaqktanti. Jesucriston jupan sutipxaruw sapa chillqtaraktan. Ukata aka kunatixa aka markan Seúl, aka muntpachan jupanakaxa, aka ullart'añanakapatakixa. Ukata uka libronaka 10060ni ukha, ukhapi jiwasaxa qhanañchañ munaraktan yaqha jaqinakaru. Kunata, janiw aka iglesia tuqiruxa jasakïkaspat jutañaxa, jan ukasti. Ukatxa, janiw ch'amäkaspati aka utana ullart'añataki aka libronaka. Ukan jupanakaxa, jupanakatixa pantjatät sasipkaspa, jupanakax phichhantapxaspa, jaqupxaspaw. Pero jilanakatixa ukham lurapxaspa, ukhaxa, walja waranqa jaqinakaw katuqaspa qhispiyaña. Aka Seúl tuqinxa walja jaqinakapi jani jiwasar uñt'asinsa, sexta sasinxa. Ukat jupanakaxa, kunastix aka libro ullart'apxa ukhaxa, pastor Uksupar jupaxa akham parlask sasina. Ukt yatipkta jupanakaxa maysaru turkakipstaspa. Janiw jumanakax qhispiyaña katuqañ munkti. Jan ukasti, Seúl taqpach markaw qhispiyañ katuqañanakapa. Aka Seúl uka iglesianxa wali jan walinakapuniw lurasiraki. Wali jach'a iglesianakan awatirinakaxa wali jan walinak lurapxaraki. Chiqpachansa jiwasan iglesias uñt'aspa ukaxa, jupanakaxa wal muspharapxarakini. Tatitu jiwasaru irptarakstu, ukxa qhanpi uñjaraktanxa. Kuns nax kamsañch munaraktha. Khititixa qhispiyañ katuqki ukaxa, jupanakax ukapachpi katuqapxaraktaxa. Janiw ukatak jumanakaxa k'uchipkixatakta, jan ukasti. Janiw jiwasaxa qhispiyañak katuqkaraktanti, jan ukasti Jesucristo jiwasampi chika jikxatasiskaraki. Jiwasan taypin irnaqañ munaski, jumatixa Jesucristor iyawsäta ukhaxa, Tatitu irnaqi. Walja waranqa kuti jan walt'äwinak nax uñjaraktha. Kunastix aka usunaka purinkän ukhaxa. Janiw khitisa Jiwasaxa aka tantachäwin kunaymananakana, kunayman arunakat jiwasaxa qhanañchaskaraktan. Ukapi wali askixa, sapatpi, waranqa, waranqa sapa, ukat, janiw nax uka amayañparkati, ukatxa, ukham lurasinxa, 276 canales, ukhapi jupanakaxa mistsupxarakïna, nana arunakaxa. Ukatxa, ukat jiwasanakaxa, janipi mä, ukat jupanakaxa wasitat uka qhana, ukat apsupxarakïna aka wayra tuqiru. 60 ukha, 600 tuqiw jupanakax jan nayar sikt'asapi aka wayra tuqir mistsupxarakïna. Jiwasatixa ukhama, jiwasa qhanañchañ mustan ukaxa, walja waranqa, waranqa qullqinaka. Pero ukata aka Estados Unidos markanxa CTN sata, coreano, chiqpans ukata, ukapi jupanakax nayraqatpacha uka qhanañchapxarakïna. Ukatxa, 51 uka televisionakan ukapachparakip Estados Unidos markana qhanañchasirakixa. Ukata walja manak pasipanxa aka Krypton uka tuqin jupanakaxa mistsupxarakïna uka ratuxa. Ukat 30 k'atanakapi ukan parlarakiyäta. Uka 15 k'atanakanxa. Uka ratun nayaxa, ukat jaqixa, ukat sarasina, aka pastor jupanakaruxa, ukata, uka canal sayt'ayxapxarakiyäta. Ukat llakisiñjam, uka llakisiñjampisin. Ukat chiqa aka libro laphinaka qillqt'arakisina. Ukat aka campaña Pusan tuqinxa, ukata aka libronaka apsusina. Aka chiqpacha ukapi wali askirakïna. Ukata walja libronaka aljasirakitayna. Ukata nayaru jawsanipxarakituna. Ukata machaqa wasitatpi uka libronak apsusina qhanañchañ munaraktan. Uka libro janiw walja qullqi cuestkarakiti. Uka libronak ullart'asinxa. Ukatxa, ichhax uñjtwa. Aka sexta siskit, ukat jumaxa, nayraqatpach ullart'am ukat jumax parlatsina, ukat wal yuspagararaktan, ukham uñjasina. Walja iglesianakapi ukhama, jupaxa wali juk'aru tukutäxapxaraki. Ukatxa jan walt'äwinakax utjarakipi aka arunakampixa. Ukata aka Seúl tuqiru. Janiw aka 10 kamachinak tuqi. Janiw aka kuna arsu tuqikarakisa. Jan ukasti aka markaru phuqantayañ muntan aka arunakapampi. Pedrox sarakipi Israel markankir jaqinaka. Nayax janiw jumanakar nayan ch'amaxampi aptkti. Kunats nanakar uñtanipxista. Walja nanaka nayraqatan thakinakaxista aka muntpachana. Ukat jiwasax irnaqañastaki, akat ukata, uka pachparakipi jaqixa, jan walt'äwinakax utji, ukat Tatit sikapi. Kunawsatixa aka uraq altan ukhaxa, wali k'uchiki jikxatsirakiyäta, janiw jiwasaxa amuyt'añ puyrkarakiyätanti. Akana ut lurtan ukha, akana lurayätan ut ukhaxa, ukhaxa, Walja, walja, ukata aka iglesiaxa, aka jupanakar, jupanakapï sapxaki. Uka sut apsxañanakamaw sasina. Kunjams ukhama munasiñsas uskupacha, Tatituru wali yuspagararaktan, chiqpachansa, wal Tatituru yuspagararaktan. Tatitun munasiñapaxa, ukat jupanakaxa, kunjams jupanakaxa, aka munasiñax jupanakaxa, jani jupanakaxa nuwasiñapäkit jupanakkamaxa. Tatit nayraqatanxa, wali yuspagararaktan. Jiwasaxa, Tatit chikapi jiwasaxa irnaqaskaraktan. Khititix irnaqki jiwasan, jiwas aka taypin irnaqapki, jan ukas pastor uksupar jupaxa Tatit arunakapa qhanañcharaki. Tatitu jakasina jumanak taypinxa, uka ratut jumanakaxa. Tatitu jakasin jumanak taypinxa, chuymanakapan jakasinwa, ukat nayax janiw kun lurkäti. Jan axsaramti. Nayaw jumampïsktha sipï, jan jumax llakisimti, nayaw jumamp mayakïtha, nayaw taqi ak jan walt'äwinak askichaskä sipï. Ukpï jan jiwasaxa ukham, janiw ukham iyawsktanti. Ukat Tatituxa, kut nayaxa, nayax llakisiw sapï sapxaraktax, jan ukham jumanakax sapxamti. Jumanakax, jiwasaxa, Tatiturut katuyañäni taqi yanaksa. Uka wali munasiñapa, Tatitun wali aski waxt'äwipa, jumanakax katuqapxarakïta. Jaqinakaxa, aka qhispiyañ katuqapxaraki. Ukat Tatituxa, janiw nayaxa kunjam jan wali jaqïskasa. Tatitu nar ukham munitu. Ukat jupan munasiñap churarakitu. Janiw uka yaqha yatkti. Tatitumpix mayakïtan Tatitumpi. Jiwasan juchanakas jariqi ukampi. Jumanakax sapxayätapï juchararät sasina. Ukata, kunawsatixa wali k'uchiki jikxatasiyätan, aka qhispiyañ katuqayätan ukaxa, ukaxa mayakipï jumanakaxa, jiwasaxa katuqtan ukaxa, aka juchanakat qhispiyätan ukaxa, Tatitun k'uchisiñap katuqayätan, yuspagara taqi jumanakaru.